Kui olin oma elu kõige madalamas punktis, oli vahel isegi voodist tõusmisega raskusi. Võisin lihtsalt päevade kaupa kodus istuda, lagevahtida. Värskes õhus viibimine aitab mul mõtteid korrastada ja annab uut energiat. Mis iganes mured mind ei vaeva, leian neile liikudes leevendust. Olen aru saanud, et meie keha ja vaim on liikumiseks loodud.